King Agboti, Etogovi dzie wònye. Míame Togo me dua me nya edu ɖe tasi va gbã nenema. Be la nɔ ɖe godo edu ya sika due wònye. Edu la trɔ gbɔ va ema fɔ dzi. Ele nye Togoviwo katã woate kpɔ aɖu ate kpɔ ano. Ele nya dzi kekea va ɖo afi ɖea eva bu vi ɖe. Ko mi biɛ se be ɖe ele keŋ gbɔ ya. Nu ka ta wòanɔ nenema ɖo? Ye me nyawo ɖe nyawo tsi ekpo etsi akpo dzi alo tsi klo dzi ya. Wodo vɔvɔ ne ya. Ɖewo be wòasi ya. Wa ele keke gbe me ŋke mea mi le mɔmɔ ka mi la trɔ ake ɖe ŋuti. Kɔ trɔ gbɔ va. Ebe ye gbɔ va. Eye gbɔ va fia ya ɖe. Ale wòdza nɔ ɖo. Enuwo le anyoa. Ele ade ame dzia. Togo me dua ɖe. Etsɔ me le dua sia. Ɛɛ nye manɔ me fũ. Ye ŋutɔ tɔ nye gbea. Apotre. Nye woe zɔ. Yo. Nye ma xometɔwo. Xometɔwo fɔ. Gbeɖegbe medɔ. Dɔ gbeɖegbe. Ewɔ vi ɖe. Ewɔ vi ɖe. Amewo le bize fi ka mi va tsi o. Oh, apotre ali. E démissionné ya. Egbe dɔ ya. Wo me démissionné na Mawu ƒe dɔ, ne Mawu ƒe dɔ. Ne Mawu yɔ amea. Wo me trɔ ŋu na ŋugbe de na Mawu o. Elabe tsɔ wa. Mawu de va drɔ ʋɔnu ame sia ame. Oui. Ne dɔ ke wotsɔ de asi na woa, ede va drɔ eƒe ʋɔnu. Ta la te si le ame sia ame gbɔ, ma te si le Mawu ya gbɔ. Eya David gblɔ ne Mawu be, Aƒetɔ, afi ka masi le gbɔwò ayi o? Ne melia yi dziƒo la, èle fi ma. Ne metsɔ tsɔ agbledɔ ƒe alɔwo dzo yi anyigba ƒe mlɔenu hã la, èle gama hã. Èle gama tsã. Ne medzo yi atsiaƒu gɔme hã la, Èli la. wò asi agakplɔm to fi ma hã. Ta afi ɖeke mele yiyi meli na amegbetɔ nasi tso le Mawu ƒe ŋkume ayi o. Yona be asia elã ƒe dɔme wòva yi tsi. Ta ame ɖeke mate ŋu asi dzo le Mawu ƒe dɔ gbɔ alo le Mawu ƒe ŋkume o. Ta dɔ ke Mawu tsɔ de eme dɔa le te goŋgoŋgoŋ. Elo. Elo akpe aka. Vale miatɔ mi fɔ ɖo gbe. Mefɔ, mefɔ nyuie. Game viwòwo ɖe. Wo keke wofɔ fine. Ale wofɔ ɖo. Wofɔ keke. Wole kpɔ ɖokuiwo le mea. Wole kpɔ ɖokuiwo le me. Enu le yiyim akpa dzia. Ɖeko tsɔtsi nye ŋkpɔ ʋui haɖe o. Mekpɔ ŋkata. Nye ŋkpɔ ʋu tsɔtsi haɖe. Ŋkatɔ, ŋkata. Tsɔtsiwo ʋui womegbe be nya yewo ɖe. Wo ʋui. Ɛɛ. Vɔa ekpɔ be le Togo anyigba dzia. Ɛɛ. Egbea nu ɖeka gɔme míase nye bena, ɛɛ míabe Togo dua ele gbã eye wòkpɔtɔ le gbã. Ɛɛ nyea meto ɖe Mawu bena nenye be me Togo metrɔ oa nye menya ʋu tsɔtsi o. Nyawo. Ne Togo metrɔ oa. Gbe ke me ke dase Mawu ma. Parce que be nye me le wɔ Mawu ƒe dɔ ɖe makpɔ ga o. Be ne ƒo dzo ta o. O. Menya leke wowɔna dɔ. Ta ɛɛ tsɔtsiwo le asinye, ɛɛ pastor le tsɔtsiwo nu. Vɔ nye ŋutɔ ya magada kplɔ ta be dimanche matin ma tsɔtsi ya. Agblɔ Mawu nya. Ao. Yi ŋgba awɔ haɖeke o. Mawu ne trɔ Togo dua, parce que nu ke le vevi ɖe gbea, enye be edu ya be etsɔme, etsɔme le du ya sia, etsɔme ele Togo sia, ye le vevi ɖe gbea. Elabe mate nɔ du ɖe me, dua, dumeviwo anɔ hlẽhlẽ anɔ dzodzom. Etsɔ amea, amewo le hlẽ le dzo le dua me, parce que be adɔ le wu amewo, amewo le se veve, amewo le kpe fu le dua me. Eye e, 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 normalement, enu ɖeka ke magblɔ nye egbe nye bena, ekpɔ Mawua, eke wòdɔ Yesu ɖo ɖa ɖe. Egbe woble mi ɖe eme, wolɔ mi va tsi ɖo templewo me. Eye nu ke wofia mía nyi gbɔgbɔme be nyawo kutɔ me wofia mí kutɔwo. Vɔ Dieu c'est un Dieu de justice. Dzɔdzɔenye me Mawu wònye. Mikpɔ fia, le Dieu même que les blancs là nous ont amené. Yevo yawo tsɔ Mawu ke wotsɔ va ne mía, ye wova flu mí ɖe ŋutia, Mawua c'est un Dieu purement de justice. Là où il y a pas de justice, il y a pas Dieu. Fi ke ye dzɔdzɔenye mele oa, Mawu mele fi ma o. Ekpɔ fia? Ye ŋuti Mawu ŋutɔ eke be dɔ Aƒetɔ Yesua, ebe kpɔ ɖa, nye dɔlae nye ya, voici mon serviteur, mon oint, en qui mon âme prend plaisir. Je l'ai envoyé afin qu'il annonce la justice aux nations. Voilà. J'ai mis mon esprit sur lui afin qu'il annonce la justice aux nations. Il annoncera la justice selon la vérité. Ela gblɔ dzɔdzɔenyenye le nyateƒe me. Menye yi gblɔm mi lea, miakpɔ be nya dzɔ vɔa, miadze agba, Atro gbo nya. atro gbo nya, atro gbo sea, aŋe kɔ ɖe sea ao. Biblia be Yesua ela gblɔ dzɔdzɔenyenye le nyateƒe me. Et qui ne se découragera point jusqu'à ce qu'il ait établi la justice sur la terre et que les îles espèrent en sa loi. Mawu bena Yesu yi do ɖo ɖa bena ɖe yetsɔ eƒe gbɔgbɔ da ɖe Yesu dzi bena Yesu negblɔ nyateƒe na dukɔwo eye wòagblɔ dzɔdzɔenyenye afia dukɔwo katã. Egbea ɖe, nenye be mínye tsɔtsi, mínye tsɔtsitɔwo ɖe, edu ya me ɖe, est-ce que dzɔdzɔenyenye ele ɖu fia le dua dzia? Est-ce que le Togo marche dans la justice? Nyabiase ke le tome ma. Yes. Est-ce que le Togo marche dans la légalité, dans l'équité? Est-ce qu'il y a égalité de chance au Togo? Bena wɔmenɔvevi tsa te zu ne le Togo du me. Est-ce que gbe ɖe wɔmenɔvevi tsa ɖo chance? Ate nyi nuɖea? Egbea ɖe ɛ ɛ ɛ agbledela be vi tsã ɖe ate yi ŋkɔ le Togoa? Ne medze si ame oa, mayi ŋkɔ le Togo. Le malheur du Togo ye nye bena ɖe ɛ ɛ Togo dze egɔme kudo népotisme. Le Togo a commencé avec le népotisme ɛ ɛ medze si o. Ye ŋuti la wɔ dɔ le fiya. Le nye nye ƒometɔ. Ame ŋkume kpɔkpɔ. Ame ŋkume kpɔkpɔ. Favoritisme. C'est avec ça que le Togo a commencé. C'est le malheur du Togo, du peuple togolais. Ena egbea, e chance a, égalité de chance meli o. Le Togo egbea. Ta eh, ame sia ame le di réseau. Ame sia ame le kaka le dua me. Wole dzo. Ame sia ame le mɔ Enya kae, nu kae mía Mawu amewo mi le wɔ egbea? Gama nya de sɔle me. Nu kae mía Mawu amewo gbea? Le du ke me mama mo sia mi le dɔ va. Mi le wɔ egbea. Yayra bele anyi le dua me ɖe adzea. Nene bele ma. Nene Evɔ tutu bele egbea ma. Togo me dua enu yi le gbe kaba le fia ma. Be le du sia leke kɔ tɔ nɔviwo kpɔtɔ miɔ kala mi vɔ nu edɔ ka ko mi le wɔ ko leke me nu yɔ ŋuti o. Eh, le nyateƒe mea. Eh. Eh, Togo. Mese gɔme na mi lo. Togo be nya. Ebe fi ke ɖo fia me tɔ tse tu tɔ tsia. Ne edɔ me trɔ wa. Yi ma ka ƒo tɔ tsi ke o. Eh, Togo ƒe nya vɔ ma taba tse. Eh, Mawu bia tso asi ma do gbe ɖa ɖe amewo ta. Oui. Ta me dona gbe ɖa ɖe dɔnɔwo ta. Dɔnɔwo ta. Chaque dimanche soir à 17h. Dɔnɔwo ta me dona gbe ɖa le. Voilà. Kudo ame ko gbɔgbɔ ɖe le ɖe Ame ko ɖeɖi te wo ŋuti le goɖo mea. Eh, me dona gbe ɖa ɖe amewo ta. Eh. Comme il m'a demandé. Bon, tsɔtsi ye nye me le tsɔtsi ye. Oui. Eh. Donc, eh, eh, le fia ɖo nu ka míawɔ ku ɖe Togo dua ŋuti o? Togo be dua enye gbɔgbɔme ƒe nya akonka. Ele gbɔgbɔme gale ŋutilã me. Gbɔgbɔme toa, ne mikpɔ me le ɖi tsa le réseau dzi, ye me le ma nuɖuɖu na amewo ku tɔwo wa, ce sont des actions de grâce que je fais à Dieu. Parce que vɔsa yi wosa ɖe Togo dzi ya, Togo vɔsawo kpe. Vɔsa yi wosa ɖe dua dzia, vɔsawo lolo. Vɔsa yi wosa ɖe Togo dzia, vɔsawo lolo. Ye ŋuti ya ɖekawɔwɔ ɖe Togoviwoa mele possible o ne Mawu me intervenir. Ale woanɔ du ɖo. Awo, awo, awo. Ado abɔ ka be etɔ ɖeka vi wɔ ne ma. Awo. Mate nɔ possible. Manɔ possible. Ne Mawu me intervenir. Ne Mawu me intervenir. Ne Mawu ŋutɔ me de Ne Mawu be asi meva o. Ambo. Biblia le gblɔ bena ɖe edu ɖe ke tsi te ɖe ye ŋutɔ ɖokui ŋutia, edu ɖe ke me tɔwo ma tso wo nɔnɔewo gbɔa, edua ɖe be gbana. Nene Biblia gblɔe ma. Oui, oui. Ene Yesu gblɔe ma be fiaɖuƒe ɖe me tɔwo kple du ɖe me tɔwo ne woma tso wo ɖokuiwo ŋutia, edua gbana. Egbea ese Togoviwo tsi tre ɖe wo nɔnɔewo gɔmea? Est-ce que dunyagblɔha ko le Togo egbea ɖe wosena woa nɔnɔewo gɔmea? Woma tɔ kloklo be nya vi ɖe o. Woma eye adzre ko ye wowɔna. Dzre gasia game. Eye mama le nu sia nu me le Togo. Tsɔtsitɔwo woma, pastɔwo woma, ame ɖeke melɔ̃na nɔvia be ŋgɔyiyi le Togo o. Ɖe mese gɔme vɔsa ma ye kpe na ke koe na wodue la, ele didi nenema. Vɔsa yi ke wowɔ ɖe Ke a- le go katã ame sia ame le mama ɖeɖeɖe. Ɖe vɔsa yi ke wowɔ le Togo ye vɔsa kpe eta ye le nutsitsidɔ gbedodoɖa mea megblɔ na via be Mawu ɖo nutsitsidɔ nam. J'ai fait 270 jours de jeûne. Eye le 270 jours ya mea. Ame ve 70 vɔ 70. Ye ma ye mewɔ. Le 270 jours ya mea, mewɔna vɔsawo na Mawu le eme be woatsɔ gbã ŋka o, atsɔ gbã vɔsa yiwo ke wowɔ gbegblẽ yiwo ke wowɔ ɖe dua dzia. Ye me menye be vɔsa yiwo ke mewɔna kutɔ mewoa, c'est pas pour moi be mewɔ ne mana nu ame ɖea, mehiã be ɖusi nenye mia nenye nu ke mele wɔwɔ ɖe. Mais edu womesana du va vɔ. Ma sa le dulegba va vɔ le lala me o ɖe, edua keŋ gbɔ ɖe. Ta vɔsa yewoa ɖe Togo ne trɔ be vɔsa yewo wɔ be nu yewo ɖi ɖe gu me le Carrefour me, nu yewo ɖi ɖe gu me le Togo ɖe, Togo ɖe, Togotɔwoa ɖe, womelɔ̃ du ya o la. Mele gblɔ Togoviwo ŋutɔwoa ɖe, woɖo la trɔ dzime lo. Togoviwo ɖo la trɔ dzime lo. Togoviwo melɔ̃ woabe du o. Nu ka ta míegblɔ nenema ɖo? O, ɛ, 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 ne le kpɔ nu ke Togoviwo wɔna, nyitsɔ pastor ɖe tso amenyina gbɔna ezã dome. Eva ɖo, nyemayɔ dua ŋkɔ, eva ɖo Carrefour a. Amewo le amama ezã gave. Le vɔsa. Le vɔsa ne dua be Carrefour gã, wole amama zã gave. Edze be nye, ne vɔsa nyuiwo wɔ, ele be ne ɖe agbe ɖe heɖe gbe va ɖe dua ɖe. Nu ka ta zã gave wole amama le wɔyɔ? Ne vɔsa nyui ɖe wɔ, ele be ne heɖe agbe va ɖe Togo dua ɖe. Nu ka ta zã gave wole amama le Carrefour le wɔ vɔsa? Nɔvinyewo, Togoviwoa ɖe, nye ɖeka ba nyo. Biblia gblɔ, Tɔnye ko. Biblia gblɔ bena ɖe. Intérêt personnel. Ebe ame kae nye nunyala le mia dome o? Ame kae nye nugɔmesela le mia dome o? Eya ɖe ɖee fia to agbenɔnɔ ke me nunya le la me. Bena ne ŋuʋaʋã le mia dome, ne dzrehehe le mia dome, eye amewo dina be yewo tɔ ko ne nyoa, be afi ma enu gbegblẽ, enu manyomanyo ye koe nɔ anyi. Nunya ma me dziƒotɔe o, dzɔdzɔmetɔe. Dzɔdzɔmetɔe, abosamtɔe, gbɔgbɔvɔ̃tɔe nye nunya ma. Gake nunya ke tso dziƒoa, Eŋuti kɔna. Eŋuti kɔna. Edina be nenyo na ame sia ame. Wii. Elɔ̃na wogbe ɖe nya nɛ. Eye nu nyui wɔwɔ yɔe fũu. Ta nunya ke míle zã le Togoa, mama ƒe nunya. Woama du me. Egbea Nord kple Sud ɖe, woate wɔ ɖeka? Womele womele wɔ ɖeka o ɖe. Nu division egbea, ele esɔ sɔ gume da. Division ele gume. Egbea míle gblɔ le ŋgɔ Togoa mama meli o lo, c'est fait mais division kpɔtɔ le gume le Togoa. Ah bon? Nepotisme le, clientélisme le, corruption le dua ɖe asi. Ezã nuɖuɖu menya wo. Leke miawo ka yi ŋutɔ le Togo? Corruption ele dua ɖe asi. Wɔmenɔ le dua ya. Amewo le kpe fu nu ka amewo la ɖu meli o. Donc Togo dua, Togo le lé dɔ. Togoa edze dɔ. Edu ya ɖe, edze dɔ. Ele be woada dɔ nɛ. Vɔ ame ka le da dɔ ne du ya o? Mawu Yehowa. Mawu Yehowa ye. Mawu Yehowa elabena amegbetɔwoa, nekpɔ be gbɔgbɔ ke wona ɖe du ya dzia, ye na be dua me viwo mate wɔ ɖeka o. Nenema se fia. Edua me viwo mate wɔ ɖeka o. Mawu be asi ɖo la va. La main de Dieu doit triompher sur ce pays d'abord. Mawu be asi ɖo la gbã nu. Mawu la kaka nu. Ekpɔa, ne justice, égalité, équité neva dua me. Menya be ne enɔ se ŋu, enɔ do ga, enɔ li kekea, le mía tɔgbe me hwenu, le Biblia mea, woŋlɔ be nɔ amewo be, fi yi nɔ ɖo vɛ mina míata akpanya, ne míadzra nu ɖe ɖo. Wowɔna keke wotsina ŋutɔŋutɔ gɔ̃ hã, ke woƒe lãwo ŋutɔ gɔ̃ hã le keke abe lãwo ŋutɔ maɖu nu tsã o. Yi nuwo wɔna, egbe me ŋkeke me ɖe, ekɔnuwo ɖe, egbe le faisable woagate wɔe egbea. Mídza wɔe, ele, ele faisable eye mele wɔe tsã. Donc, eh, Ame ɖeka te wɔ aleke be nu ya? Eh, oh, eh, eh, du be nya Nya ye. yi ke dze te, ame ɖeka te wɔea? Edu be nya ye, edu be nya ye. Eh, Biblia to na, Yehowa to na ye nu ya Yoel bena ɖe. Yoel, eh, be amegã ɖeɖiwo ne se, be tɔgbuiwo ne se bena ɖe, ɖe nu sia tɔgbi dzɔ le wo ŋɔli kpɔa? Enu yi ke eŋɔwo ɖu kpɔtɔa, eʋetsuviwo va ɖui. Enu yi ke eʋetsuviwo ɖu kpɔtɔa, ebɔwo va ɖui. Enu yi ke bɔwo ɖu kpɔtɔa, eŋɔwo ɖui. Bena ɖe, eh, eh, enu ya, ahatunulawo nefa avi ɖe aha yeye ŋuti, elabena woɖi le nu me na wo. Elabe dukɔ aɖe va dze be dukɔa dzi, wogblẽ be wɛnkawo, wogblẽ be gbotiwo, wogblẽ enu ya, enu ya, yevuboɖatiwo, eye dukɔa be aseyetsotso vɔ le dukɔa me. Dzidzɔkpɔkpɔ megale dukɔa me o. Ya ta kpɔ ɖa, miɖo ŋutidɔ kɔkɔe anyi, be woneɖo ŋutidɔ kɔkɔe anyi, ne wonedo gbe ɖa, woneyɔ ye, wonedze woƒe awuwo, wonedze woƒe dziwo, womegba dze woƒe awuwo ke o, elabe dzi ko wodzena. Eɖo va awu kpo dzena be ŋkume be Yehowa ame sia ame menye nuvɔ̃ adze awu Yehowa be ame ɖeke gbadze be awu ke o. Be ame sia ame nedze be dzi elabe wobe dzi me nuvɔ̃a le, nugbegblẽa ebe dzi me wòle. Eya ta Biblia gblɔ be enu ya dzɔ wo dzi ŋu nuwo katã elabe ame gbe tsona, enye agbe agbe tsona. Amegbetɔ be dzia enye nugbegblẽ ŋu nuwo katã. Ame ke adze si o ebe ke Yehowa dzroa dziwo, edoa yi ku me kpɔna, yeaɖo teƒe na ame sia ame ɖe eƒe nuwɔna nu. Ta wonedze wobe dziwo be gadze wobe awuwo. Togotɔwo, egame su be Togoviwo katã ɖe woadze wobe dziwo. Womegadze woƒe awuwo ke o. Woadzudzɔ egbe ƒoƒo ne du ya. Adze ɖaɖa. Adze ɖaɖa. Adze ɖaɖa be politika ɖe nɔ te le Togo. Le gbɔ via, mía tɔ ŋutɔ nyana be ese be Biblia bena eh, be eh, eh, ele abe sẽ yi ke ya dze be mɔme nene. Esea ekpɔna mɔme leke, ekpɔna mɔ leke haa vɔ ava dze na ame. Egbe ne mía tɔ le eh, dunyagblɔwɔ le wɔ adze le woa nɔnɔewo domea ɖe, nu ka woadze le wɔm wole o? Womeɖo la woadze le o ɖe. Nu ka woadze wɔm le woa nɔnɔewo dome o? Nu ka tae wole woa nɔnɔewo dzum gbea? Parti politique ɖewo lia, woa nɔnɔewo ko dzum wole. Nu ka tae woa keke wodze agɔe? Woa kpata wodze agɔe. Wodze agɔ le ame ka dzi o? Woa kpata wodze agɔ le nyateƒea dzie. E, wodze agɔ le nyateƒe dzie. Wodze agɔ le nyateƒe dzi leke o? Elabe wo ŋutɔ kpɔ ɖa bena ɖe akɔ ya ke mídza yia ɖe, e, condition le réunia. Akɔ ya ke wobe míayi vivia ɖe, est-ce que réforme lia, réforme va? Woa ŋutɔ gblɔ dzuɛ kpɔ bena sans réforme sans élection. Vɔ leke be dzɔ ke woayi élection a, ame ɖe gba nya. Nu ka ta wole nɔnɔ dzum o? Woke wone bɔbɔ, wone bɔ nu nyama, distraction ye kpɔtɔea. Wole fait distraire peuple la, edukɔa le kpe fua. Leke woawɔ aɖe Togo dukɔa ye míadzi míawɔ fifia? Menye be woafɔ gbe sia gbe Togo viwo nɔ wo nɔnɔewo dzum, ame ya adzu nɔvia, ame ya ayɔ nɔvia adzu, ame ya ayɔ politicien ya la adzu. Wone dzudzɔ nu ma ke wɔwɔ lea. Wonɔ te nu ma ke wɔwɔ lea. Wo ŋutɔwo nya nyuie kpɔna ɖoa nyuie be enua menyo o. Vɔ be edina tame. Menye be kɔkɔkɔkɔa akɔme ko woato aɖe dzu ɖe o ɖe. Edua ne mi da akɔ tsɔa, wobe akɔ, mi be akɔa menyo o. Ne mi da akɔ tsɔa, mi be akɔa menyo o. Etsɔ gba ye be mi da akɔ ŋutia, mi gba ƒu du le yia alo? Ɛn. Mi be vɔ mi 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 ɖe wo ɖo ɖu ne mewɔ nu ya, ne constitution be réunion, miawo ke va do aƒe be akɔa menyo o ɖe. Nu ka ta mi ma dze agba be ɖe constitution ne nɔ réunion? Enu ye gblɔ bena ɖe, eh, Job nu ya, yi wo, eh, eh, ɖe kɔ yɔnɛ ma, eh, ɖekakpui ɖe le gblɔ ne Job, Job be be nya dzɔ, ye ɖeka ye ƒo be ɖe, eh, Job 34 verset 4, choisissons ce qui est juste, voyons entre nous ce qui est bon. Ebe míatia nu ke le justea. Nu yi ke le teƒe. Enu ke le teƒea. Ɛɛ. Eye ƒegbe gblɔ mina míatsɔ nyateƒea atu tsitre. Ɛɛ. Eye míadzro eme, míakpɔ nu si ke nyoa. Nyateƒea nye nuka o? Est-ce que be enua nyoa? Si ke mi be akpɔa ɖe enyoa? Eme la kpɔa? Eŋuti kɔa? De, 2020 2020 woya kpɔ woya kpɔ le du. Oye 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 gbogbo ɖe. Ame ɖewo mele satisfait ɖe gbe o ɖe. Ɛɛ. Wo ŋutɔ nya be wo ŋutɔ gbɔ ɖe ne woya kpɔ ma wola ɖu dzia. Ah, wobe ya va ɖu dzi ye. Awo ɖe. Ao ɖe, miawo ŋutɔ, woawo ŋutɔe gblɔna bena reform meli o ɖe. Ne reform lia, ye ne chance li bena ne le yeakpɔ la, ganye akpɔe. Nya ye mate wɔ nu ya, nyateƒe wogblɔna Biblia bena ɖe, ŋutinu mia Togovi míenye mía nɔnɔewo. Ŋutinu míenye mía, míeda aʋatso kaka ɖi. Ame sia ame ne gblɔ nyateƒe ɖe hafi, elabe ŋutinu míenye mía nɔnɔewo. Ame sia ame ɖo atrɔ dzime. Ame sia ame ɖo atrɔ dzime le du ya me loo. Ame sia ame edu ale kpe fu lo. Mi le wɔ politique, mi le wɔ politique, politique a, wo ɖe ɖe asi kpɔ politique be nya ma da ɖi lo. Edu ale kpe fu ŋutɔ lo. Nu yi ɖe gblɔ ma ɖe. Togoviwo le ɖua ya ŋutɔ lo. Ego etatɔ ko le egba me ko Mawu na wo lɔki wo le zɔ me tagbe ɖe. Wo tsɔ le kpɔ si be hami hami le kpɔ wɔne ma. Wo ŋutɔ le le ko ma kpɔe ɖo. Nyawoa. Le ko ma kpɔe o. Etogoviwo le ɖua ya ŋutɔ. Ta wo ɖe ɖe asi kpɔ politique be jeu politique be nya ma. Ne woa kpɔ dua be dzena gbɔ. Amewo le le dɔ, wo me kpɔ nu ya, ni tsoa. Eh, eh, gake me nu ya, nyɔnuvi ɖe le yovodi ŋutsu gaɖe me mekpɔ eh, me article me hlẽ nyɔnuvia eku parce que be eyɔ secours enua le wɔa eyɔ téléphone secours a ambulance ya me va kaba on va on va kɔe kaba eye ke nyɔnuvia kua wokɔ ambulance ya sedi ka o tsɔ yi ɖe justice enya zu nya gã le xexea keke me. Mhm. Eye nya mese le radio. Wobe ekɔ gbe etsi gbedome ne amea ŋuti. Wotsi gbedome amea ŋuti. Ye ŋutia ambulance ame sukulu ake wa wolé wotsɔ yi ɖe eh, kɔtu. Vɔ fifia ɖe egbe nyi tsɔ nyi ŋutɔ me toko ya me toko nyi tsɔa wokɔ ame ɖe dɔnɔ ɖe va toko ya. Ke wokɔ dɔnɔa va amea wɔ accident ye eʋu le kɔ le ta le kɔ le afɔ nɛ ye wokɔ dɔnɔa va toko ke wokɔ wokɔe va eɖo xɔa me klibeklibe ke etrɔ etrɔ ta to dogoa egbe le du yi eʋua gba le kɔ nene ele zɔ ku ye ʋu lo amea le zɔ le ye ʋu me ye. Ƒoƒle kɔ ŋuti. Ele amea le zɔ. Wale kɔ ali da kɔ awɔ se ne. Amea le zɔ le ƒu me. Mele o. Ele zɔ le ƒu me ye. Eye me kpɔ o evinye ɖe va ɖo ame ɖe be nu ya me ɖo ame ɖe be portière me ye me kɔe va funa ye me kɔe radio akpɔ be ne wɔ klo ne ma. Me yo kpɔ ŋutsua be o amegã wome wɔ ɖe kpe tsɔ ɖɔ te ʋua. Ame ɖe kpe mele asi wa ebe ame ne tsɔ nu yoro ama na me yɔ ame me yɔ ame ame ɖeke metɔ o. Mawu. Ye me yi eh sɔdze mi ɖɔkita wo ɖɔkitawo. Eta ya wo leke leke mi gere na wo ɖo ame ya ame ɖeke mele si o ɖe. Leke mi gere na wo ɖo? Ebe nɔ be yewoa mlɔ sisa le fi o. Be ne Mawu. ne ƒle atike va yewoa kpɔe. Yewoa kpɔ Ne gbɔ. ƒle atike va wɔa. Ete ku faa. Be e. Dɔ ne ƒle atike va kɔ e e e Ete vɔa. ku faa. Ete amewo be ta fifia ɖe ela te ƒle atikea. Amewo la te zɔ. Ao. La te ƒle atikea. Eye meva kpɔ dzi va kpɔ mekpɔ e e facture nu ya ordonnance ke woŋlɔ ne ya page ya eɖɔ fiya fiya. Ete ɖɔ. Ye meva tsɔ ordonnance yi kɔndzi yi pharmacie. Eƒle atikewo. Eve ƒle atikewo. Carton ɖo ɖo ta va. Atike me carton. Carton. Yovɔ ba me kɔ ŋutɔ ne ma ƒle tsɔ va. Ba me ɖeke ta me li tsa le tɔ tsa. Le quoi? Donc amegbetɔ be dzena mele vevi na mi du ya mo. Me kpɔe ŋutɔ be ke me ya ŋutɔ me kpɔ teƒe bena amegbetɔ be dzena mele vevi ɖe o. Amegbetɔ agbe le vevi na mi ato egbea ɖe. Etsɔ ŋgbe ya kpɔe ke o. Ta ye ta mi hiã Togo yeyea ɖo. Ye ŋuti mi hiã Togo yeyea. Enya ke mele gblɔa. Mi hiã Togo yeye. Togo be yeye me ya leke mia wɔe ɖo. Wo dua wo ordre de l'humanité. Mi hiã Togo yeye. Eh. L'ordre de l'humanité. Eh. Ye ŋuti nyitsɔ me ɖi to. Eɖe to. Be Togo yeye elabena eh, Woato ato mɔkpɔkpɔ atsi. mɔkpɔkpɔ menena ŋukpea me o. Eh. Mawu do ŋugbe na mí. Mm. Menye míawoe do ŋugbe na Mawu o. Mm. Mawu do ŋugbe na mí be yeana mí Togo yeye. Mm. Biblia be ne nyagblɔɖia dze ɖe ŋugbedomea, Eh. nɔ te kpɔe. Mhm. Elabe maflu ame o. Maflu ame Ele o. ava eme. Ele ava eme. Ta Togo vi va ya ke ɖum wole egbea, ne Mawu ŋutɔ le dziƒo ye Mawu Yehowa ŋutɔ le dziƒo ye be le kpɔ du ya me vi ba ya ɖuɖu ye Mawu bɔ nua, Dieu aussi est coupable. Eya ke ɖum du ya me viwo lea, ne Mawu kpɔ du ya me vi va ya ɖuɖu, Togo vi me fu ke wole kpe ɖe Mawu kpɔe ye Mawu bɔ nu ye Mawu meva ɖe du ya oa, du ya est coupable aussi. Ne dua dua dze agɔ ɖe ɖe, ye dua me dze si eɖokui o ɖe, Mawu mate intervenir ɖe. Mawu Mawu ne kpɔ ebe ŋkɔ dzi. Egbevia, mi gblɔ be ame amewo ɖa Est-ce que dukɔ dzo si eɖokui be yi dze agɔ gbea? Eh, Mawu bena ɖe. Eh. Mawu egblɔ bena ɖe. Eh. Nenye be nane le dzɔ le du ɖe me. Mm. Edu ɖe le kpe fu. Mm. Ye am edukɔ alo ame ɖe le dua me. Mm. Alo ame ɖe le dua me. Ame ɖe le dua me. Edze si bena ɖe. Eh. Edu ya le ɖua ya. Eh. Ye be va ebe ŋkume ya ɖe. Eh. Ya nya ɖe eme mata. Ya ɖe dua. Ya ve dua nu. Ya ve dua nu. Ta Mawu ne ne kpɔ ye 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 be ŋkɔ dzi ne va ɖe Togo be anyigba. Ne kpɔ ebe ŋkɔ dzi. Ne xa ɖe ebe ŋkɔ ŋuti. Togoviwo le kpe fu ale gbegbe. Togoviwo le ɖua ya ŋutɔ yi mable o. Mele kpɔ amewo ba ya ɖuɖu be yina amewo gbɔe be yina ame yina me kpɔ togoviwo le ɖua ya. Mawu ɖo la kpe ɖe du ya ŋuti. Mawu ɖo akpe ɖe du ya ŋuti. Mawu ɖo la. Mawu ɖo aɖo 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 aɖe du ya. Mawu ɖo la xɔ na du ya. Mawu ɖo la kɔ eƒe ŋkɔ ŋuti. Ebe yekɔ na eƒe yeƒe nya ŋuti tsɔ wɔ yeƒe ŋkɔ. Yes, ne megblɔe ma. Yekɔ na eƒe nya ŋuti tsɔ yeƒe ŋkɔ nya ke yegblɔa. Mawu ne tɔ ne du ya game su. Togoviwo aya ɖuɖu ne nɔ te fukpekpe nɔ te. Etu ga me ke mi do Togo me du me nya la ta ba gba nenema be kpe gba nenema kekeke nye mi nye avi mi le fa aleke me ye me ku aleke me nɔ ŋuti ina me le bie se be ɖe nɔ ame kpɔtɔ ame pastor wo me nya pastor ganga le du me fie amewo li ɖi wo tsa wo le kpɔ nenema wo tsa se ne gɔme nenema wo nya be nu le dzɔ due me nenema wo tsa le le veve se due nu nenema. Edɔ ke Mawu tsɔ na woa. Ɛɛ, ye la wɔ. Ye la wɔ. Ye la wɔ. Edɔwo li vovovo. Wole vovovo. Mawu tsɔ dɔ na mi vovovo. Ɛɛ. Eye ke Mawu tsɔ na wò tsã. Ye wo tsɔ wo tsɔ la wɔ. Eye Mawu tsɔ ne tsã. Ye wɔ me mi le ma. Ye wɔ me le ya. Va se ɖe ka yo. Oo, ekpɔ be Mawu gbɔa ɛɛ eƒe ɖeka ele ŋkeke ɖeka le Mawu gbɔ. Yee. Eye meka ɖe edzi be magba dzidzi o. Parce que be ekpɔ be 2015 me va yia, Mawu nam nane. Enam calendrier ɖe. Oui. 2015. 2015 me va yi. Oui. Ele nu nudzɔdzɔ ko dzesi ko dzaba ke me togo la troa. Enam calendrier. Dzesi gã ɖeka nye be adɔ la to. Adɔ la to. Dzesi dɔwɔame. Adɔwɔame la va. Dzesi gã ɖeka ma. Be le adɔtɔ be gamea Togo a changer. Donc ga ya me tututua ye mía do gbe ɖa. Togo dzo ne do gbe ɖa. 2000 ŋgblɔ nya wa 2015 megblɔ 2016 megblɔ 2017 le amehawo ke me Oui. be Togoa adɔdza va to le Togo. Eh, megblɔ wo nenea vɔa nye mate gblɔ keke kpata le mo ya dzi o. Oui. Amewo ke nɔ teƒea wo ŋutɔ Oui. ɖo ŋku. Oui, oui, oui. Donc megblɔ enya geɖewo ku ɖe adɔwɔame ke ya va na dɔwɔame Oui. va. Nu ke la dzɔ hafi adɔwɔame tsa va megblɔ ye tsã. Eh. Ye tsã va me. Amewo tso Canada wo le teƒe. Eye ke nua dzɔ zi ɖeka Canadienwo yɔm tutu gbã. Oui. Be nua dzɔ vɔ. Eye be nu ke kpɔtɔ nye adɔwɔame la va. Nyateƒe adɔwɔame tsã va eva alo meva o. Fi mi le gbe menya vi ɖe wonye o. Eva donc Agblɔ agbetɔwo ko menya vi donc ɖe o. Mawu ne ve dua nu be ga ya me ɖe edua ne trɔ ne edumeviwo ke ne vo nya ke mi le gblɔ mi mele gblɔ bena edua ne va ne trɔ ne woawɔ trikɔ ame ɖe edua ne va woalé ame ɖe tsɔ tu awo Biblia bena ɖe Yehowa bena ɖe etsã meɖo tame ɖe mia ŋuti mawɔ vɔ̃ mi le yi ke mia fofo do dziku nam ta vɔ egbea ɖe metrɔ be mawɔ nyui na mi vɔ nu siwo miawɔ woawo nye esi ame sia ame neto nyateƒe ne havi Nyateƒe to. Mi to nyateƒe ne mia havi. Nyateƒe to. Ne nanyi. Ele be Mawu be amewo neto nyateƒe le du ya me. Gbɔvia, ame sia ame to nyateƒe ne havi. Eye midrɔ̃ ʋɔnu le ŋutifafa le miaƒe ablɔwo me. Egɔme nye ka o. Mi ne mi le ʋɔnudɔdrɔ̃ mea ɖe, mikpɔ nublanui ne mia nɔewo. Gbɔvia, ame ɖeke ŋgba gbɔ be yease ta tamesesẽ trɔ subɔsubɔ ye. Mi Mawu be tamesesẽa trɔ subɔsubɔ nye tamesesẽ. Afakaka nye tamesesẽ. Ne ame ɖe sia tamea, ame ame afakaka be wɔ le amea me. Ta midrɔ̃ ʋɔnu le ŋutifafa me. Migalé mia nɔewo tu o. Anɔ nɔviwòe elé tu ɖe gakpɔa me. Nɔviwòe evi evi kple evi le asi le aƒe me. Esrɔ̃ le asi le aƒe me. Le privé na ebe nuya. Ebe liberté. Ebe liberté. Eviawo be magato ko. Eviawo le fi ma papa papa ɖe. Papa gake papa la gbɔ vɔ. Gake papa la gbɔ vɔ. Emɔ keke wa. Ko papa lɔ na aƒe aƒe me la nyo hafi. Emɔ keke ma. Ne le dzɔ le Mawu ƒe ŋkumea. Biblia gblɔ nya ɖe mahlẽ na mi. Biblia gblɔ nya ɖe. Oui, oui. Mahlẽ na mi. Ecclésiaste ƒe agbalẽ. Nya ɖe fia. Lamentation Lamentation voilà. De Jérémie. Mehlẽ yi tsoa, meva hlẽ egbea ke. Ebena ɖe. Mais lorsqu'il afflige, il a compassion selon sa grande miséricorde. Chapitre 3, verset 32. Verset 33. Car ce n'est pas volontiers qu'il humilie et qu'il afflige les enfants des hommes. Quand on foule aux pieds tous les captifs du pays, quand on viole la justice humaine à la face du Très-Haut, quand on fait tort à autrui dans sa cause, le Seigneur ne le voit-il pas? Qui dira qu'une chose arrive sans que le Seigneur l'ait ordonnée? N'est-ce pas de la volonté du Très-Haut que viennent les maux et les biens? Mawu gbɔ be tsona eye nu baɖa vana. Mawu gbɔ be tsona eye nu vɔ̃ vana. Elabe eye nu nyui vana. Elabe nuka o? Nenye bena wole te amewo ɖe anyi le dua me, tete ɖe anyi le dua mea ɖe. Nenye bena amewo be nya dzɔdzɔewo metso nya dzɔdzɔe amewo le dua me oa ɖe. Nenye be wobani justice mele dua, justice sociale meli oa ɖe. Leke mi be dua ne wɔ? Leke dzɔgbevɔ̃ mava dua dzi o? Depuis 2000, depuis février 2021, Ye ko mɔ to malheur, malheur, malheur ko mɔ le gblɔ. Dzɔgbevɔe, dzɔgbevɔe, dzɔgbevɔe. Ne to wo dzi. Ɛ ɛ be entre yi entreprise wa yi be yi be dziku va entreprise wo dzi le dua me. Entre dziku ya raser entreprise wo enye dzo, edzo. Edzo, edzo be nubibi. Edzo be nubibi. Me eme eme yɔ mo kam da me tɔ mo yɔ bena ame sia ame ne kpe be entreprise dzi. Ame sia ame ne lé be ne be entreprise. Ga ya me ne yi chef d'entreprise a na wa do gbe ɖa. Ne le wɔ nanea trɔ dzi me. Vevietɔ ŋgba te amu ɖe nyi le entreprise wa me o. Ne le te amu ɖe anyi ɖo ɖo yi dziku ma la ge ɖe entreprise wa me. Ye dzo la fia entreprise wa. Edzo ma nye Mawu be dziku le va le fia nuwo, le fia asiwo. Parce que Dieu a décidé de mettre à terre l'économie du Togo pour nous punir. C'est ce que Dieu a décidé de mettre à terre notre économie pour nous punir. Ne Mawu ɖoe ma be nu la fia dzo. Entreprise gãgãwo la lé dzo. Ewa ɖe, mi ma bia se be nuka mi nuka mi le wɔ ma. Oui. Ne mia Abɔ kae mi dze o. Ne mia trɔ dzi me. Atrɔ dzi me wa. Ne mia trɔa. Ne ame sia ame ne kpɔe be dze na gbɔa. Ta Mawu ne ve mia nu be Togo yeyea mia do gbe ɖa. Eye ma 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 yɔ ame kowo ame ko Togo yeyea le vevi ɖe na. Togo vi ko Togo yeyea le vevi ɖe na. Eye mele vevi ɖe na wo bena eh, Togo ne trɔ ne ma zu gatɔ. Togo ne trɔ ne ma zu nu ya leke o parce que susu ma gblẽna nua ma. Mm. Arrière pensée ma wa ye gblẽna nua. Le kɔ via arrière pensée wa ɖokuitɔ didi égoïsme be arrière pensée wa ye le gblẽ du va se ɖe gbea. Tɔnye ne nyo. Tɔnye ne nyo ƒo donye ko ne ɖɔ. Be nye nya nu ne ke amegbetɔ ya ɖu le anyigba ya dzi o. Anyigba ya dzi o la. Nye nu ne ke amegbetɔ ya ɖu le anyigba ya dzi o. Biblia gblɔ bena ɖe, Biblia gblɔ bena ɖe, bena eh, ɣeyiɣi li eye Mawu adrɔ̃ ʋɔnu amegbetɔwo katã le woƒe nu le nu woƒe nuwɔnawo ta, elabena nu vɔ̃ wɔla ƒe nu vɔ̃a ezuna agba le edzi, eye elabena menya nu si ke adzɔ tsɔ o. Eye ame ke ne va gblɔ nu si ke adzɔ, ame ke la gblɔe nɛ. Ame ke la gblɔe nɛ be ame ke wɔna nu vɔ̃a, eƒe nu vɔ̃ mate xɔ ɖe le nu ya Mawu ƒe ʋɔnudrɔ̃ me. Mhm. Mawu dza drɔ̃ ʋɔnu ame sia ame. Ʋɔnudɔdrɔ̃ be ŋkeke li gbana. Ekpɔa, ʋɔnudɔdrɔ̃ be ŋkekea eli gbɔna na ame sia ame. Ta ame sia ame nenya leke wòalé ebe ŋkeke ɖo. Togo dua ya ele kpe fu vɔa game su ne Mawu be Mawu wòaɖee. Game su be ma Togo viwo nekpɔ dzidzɔ. Game su ame sia ame netrɔ dzime. Wole Togo viwo nedzudzɔ woa nɔnɔewo dzudzu. E politicienwo nedzudzɔ woa nɔnɔewo dzudzu le enu yɔ dzi atsɔ nɔ distraire Togo dua. Non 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 non. Ino ino ka arrêter ça. Ino ka arrêter ça. E Togo viwo ne wone ʋu ŋku. Togo viwo wole se ŋkɔ vivia wone ʋu ŋku elabena ɖe e e Il faut une lutte eh, citoyenne. Kpɔvia, menye lutte eh, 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 partisane. Mi wonda asi kpɔ numawo. Edua, eh, Togo ɖe, Togo yo li. Megblɔ ŋutɔ Saint Paul ɖe, Apostle Paul ɖe. Ye gblɔ ne Korintɔ bena ɖe, be ye se be mama le wo dome. Eye mama sia tɔgbe mele trɔ̃subɔlawo hã dome o. Ele be Vɔ Kristotɔwoe ma. Eh, ye se be mama le wo dome vɔ. Kristotɔwoe ma. Mama tɔ sia tɔgbe mele trɔ̃subɔlawo dome o. Ebe ne eh, ye mate do dzi aƒo nu kple wo abe gbɔgbɔme ene elabena ɖeviwo nyi. Elabe zi aleke mama le wo dome, edzrehe le wo domea la, ɖe menye ɖeviwo nyi ye wole zɔ le ŋutilã me oa? Ta amea gblɔna be Paulo tɔ menye, amea gblɔna be nyea Kefas tɔ menye, amea gblɔna be nyea Paulo tɔ menye. Ɖe woma Kristo me ɖe vea? Alo Paulo ƒe ŋkɔ me wode mɔtsi ta na mi ɖoa? Nenema Paulo bia woe ma. Ta Apolo yae do nu, Apolo de tsi. Meke na nua tsi o, Mawue na nua tsi. Meke le vevi ɖe le fi ma o, Mawue le vevi ɖe. Menye eyi Apolo le vevi ɖe o, menye Paul le vevi ɖe o, Mawue le vevi ɖe. Meka meka nuka be lutte mi le mi be mi le wɔ? Me Togo be lutte a? Togo be lutte la. Me nuka le vevi ɖe o? Togo la. Me Togo le vevi ɖe. Togo le vevi ɖe la. Me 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 kare le vevi ɖe o ɖe. Menye UFC le vevi ɖe o ɖe. Menye ANC le vevi ɖe o ɖe. Togo be dua be ɖeɖekpɔkpɔa ye le vevi ɖe. Ye mi ɖo anya. Ne Togoviwo tsi tea, woatsi te ɖe Togo dua ŋuti ye. Ye mi tsi te ɖe parti politique be nya ŋuti. Mi dzo le distraction wɔm. Mama dzo. Vɔ Togo dua dzo le gbagbã ɖe. Enyoa? Nu ka wɔm nu ka ma wɔm mi le o? Me nu ka ma wɔ Togoviwo le o? Eh, ah, eh, apostolo le nyawo katã me le nyawo se ma. Egigi me me xɔ mi ame sia mi na mɔ dze lekea. Amewo va tɔ asi aƒetɔ edukplɔtɔ gbãtɔ me nya. Ale me kuku me nya va yi no kple me ɖiɖi me nyawo mele mia me togo ba yi be gbe wa amewo tɔ asi leke me nya be nu ma ta nyi malheur alo nyi dzɔgbevɔ̃e ɖe ale me dzuɔ me nukpɔkpɔ nu ɖe nyateƒe nya wònyea ne mele leke ate ŋu ate ŋu se ɖo. Ɛ enu ya ame aku ɖe anyigba bu dzi ya Ɛ. ekpɔ ɖe me ɛ fiƒode wònye Mawu ƒo de ɛ Jeroboam ye ɛ Jeroboam ye ye Mawu ƒo fi de bena ɛ evia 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 ye ɖeka ku be vi ma ko afa na ema vɔ ye ŋutɔa ela ku ɖe du bubu anyigba dzi eye ela ku abe gbɔ̃ le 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 fiƒode be nyi bena ne fiɔ ke le du mea efiɔa kua me womeɖi ɖe ebe anyigba dzi oa enyena fiƒode be nya ye. Vɔ eya ɖe fiƒode ka be nyi o? Fiƒode wònye na Olympio loo alo fiƒode wònye na Ne Togo dua. Togo dua. Gaba nyabiasewo le ma. Eh, nyabiase afi ma wòle ma. Parce que fiƒode Mawu ƒo fi de Jeroboam ye. Mawu ƒo fi de ye ye be ku ɖe du bubu anyigba dzi. Eh, ok, eh, fi ya efia be míawo ŋutɔe gblẽ míaƒe du, eh, míaƒe président. Togo, Togoviwo ŋutɔe sa woƒe président. Ɛhɛn. Togo ŋutɔ be malontetea ye wu Olympioa. Kpe nea. Togoviwo malontetea megblɔ be Togovie wui o. Parce que le histoire mea megblɔ Togovie wui o voa c'est la malhonnêteté des Togolais qui ont conduit à l'assassinat de notre premier président. Ɛhɛn, mía malhonnêteté, mía tsa mi le eme. Ɛɛ, aƒe fie sana mi na agble fi. Agble fi. Ame sia ame le eme. Ɛhɛn, mía mía ke mi le eme. Aƒe fie sana mi na agble fi. Ne mi mese o, woma wui o. Woma te wui o. Ɛhɛn, ta ɛ, eya nye fiƒode le dua dzi. Eya nye fiƒode koe. Eya nye fiƒode le dua dzi koe. Fifi wokɔ aɖi ɖe ɛ, ɛ, dukɔ bu manyigba dzi. Ɛɛ, vɔ ɣeyiɣi la va ne Mawu ve mía ŋutɔ be ya va. Ɛɛ. Ɣeyiɣi la va be numɔ kekeŋ wa. Edu yi ke le koe tɔ mele dua si o ɖe, edu ma ate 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 a, a, dukɔ yi ke le tɔ mele si o, dukɔ ma ate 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 kpɔ xɔ ɖea? Ɛ, etɔ leke o. Etɔ leke o. Egbea, nye Togo ma amesiaminawoa, wo sugbɔ vam. Vɔ etatɔ ɖeka le ame si ko ate kpɔ ɖe ate asi tso be ɖe mina míawɔ nu ya lekea, etsa mele mia si o. Ne mi le enua ɖe, etsa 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 me miɔ miɔ mele gbe nu oa. Tutu gbã ɖe, biɔ se bena ɖe, pastɔwo ɖe, wolɔ̃na wo nɔnɔewo be ŋgɔyiyi le Togoa? Pastɔwo ɖe le Togoa ɖe, wo pastɔ tɔ vɔ̃ɖi wu politician tɔ loo. Pastɔwo dzina be yewo nɔvi ɖe ɖe ŋgɔ le Togoa. Ne le ŋkɔ yim ma, pastor ŋutɔ ke le va da tame na wò. Ne le wɔ mɔkpɔtɔ le ŋkɔa ɖe, ame yi ke va da tame na wò ɖe, pastor be nyi, menye trɔsubɔla ye o. Donc ɖe, ne gake me Togo viwo ɖo bon sens vɔ. Ne gake me Togo be pastor wo Togo yeye vɔa. Woɖo honnêteté. Hein? Honnêteté. Woɖo bon sens. Woɖo woɖo valeur wo vɔa. Ye woagblɔ tɔ be nye. Va etɔ be nya etɔ be nya menye nya vivi tukui o ɖe. C'est une question de valeur. C'est une question de valeur. Amea valeur ke le mía si o. Valeur ke le mía si nye ŋbia. Valeur ke le mía si nye envie. Valeur ke le mía mía si le Togo. Mía pastor tsi le Togo. Valeur ke le mía si nye bena nɔvinye tɔ ɖe gblẽ. Menye ɖeka ma wole se nye ɖeka ŋkɔ nye. Valeur ke le mía si le Togo me. Le gbɔvia valeur ko le mía si le Togo ma. Le kɔ ke agbe pastor dɔ wa ele mía si le Togo. Mawu to ɖe nye bena ɖe nye ma tsɔ wɔ ministère nye ne Togo me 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 kpɔ katuto. Me kpɔ Dieu m'a dit. Eye me kpɔ nyateƒe. Je l'ai vu. Ministère nye nu ka Mawu mewɔna o. Ami ke Mawu si ne ma Mawu si ami mo tsɔ ƒo ɖe degbe ɖe. Mais Dieu m'a oint. Esi ami na mi. Dieu m'a oint. Ne ne wɔ dɔa. Dieu m'a oint de guérir les malades, de faire tout. Dieu m'a oint. Voa ministère ke ministère ele yi ele yi ele yia amewo ke bla se. Amewo ke bla se wobe wobe wotsɔ ɖe bon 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 nye mate gblɔ nya mɔ. Oh se bla pa ame yɔ zeka be wole bla se ɖe ŋuti le fie lo. Ame yɔ zeka be pastor we. Pastor wole bla se. Donc enu ma wa ɖe. Ema me nyra ŋutɔ wa. Togoa ɖe. Edua ɖe. Edɔ agble dzi ŋutɔ lo. Edua il faut que Dieu renouve le Togo. Oh, l'ordre de l'humanité. Il faut que Dieu. Mais mais c'est. C'est le plan de Dieu. Mawu mɔ ye. Mawu be mɔ ye enu ke Mawu ɖoa Biblia be ɖe ŋku ɖe Mawu ƒe dɔwo ŋuti. Ame ke adzɔ nu si wògblɔ la. Ma Togoa Mawu tsa Togo nɔ te. Dukɔ le mɔ kpɔm lo. Mawu tsa Togoa. Togo dua ɖe Mawu tsɛ. Et Dieu va susciter une nouvelle génération d'hommes de Dieu. Et nouvelle génération ma wobe dɔme la kɔ. Mawu la ve woa nu, dɔme la kɔ na wo. Mawu la ve woa nu bena woalɔ̃ woa nɔviwo be ŋgɔyiyi. Parce que Mawu be dɔa menye wòe ye yɔna ame o. Mawu ŋutɔ yɔna ame. Yɔna ame. Ne Mawu yɔ ame ɖea, ela tsɔ nunana ɖe tsɔ da ɖe amea dzi. Menye wòe Mawu ya bia gbe hafi atsɔ nunana tsɔ na amea o. Nu ka ta wòabia ŋui ɖo? Nu ka ta wòabia ŋui nɔvia? Nu ka ta wòabia ŋui amewo abe nu ke nunana ke Mawu tsɔ nɛa? Nu ka ta wòabia ŋui nɔ ɖo? Nyawoe ma la. Ne Ghana ye nya melea, ne Ghana alo Nigeria melea, efia mo anyi le Mawu be dɔ me. Efia mo anyi le Mawu be dɔ me. Vɔ edu ya me ya, ame yiwo ke nye blocage le Mawu be dɔa me woamewoe. Nyateƒea le be woagblɔe. Ye la be mi da ʋatso kaka ɖe me sia me gblɔ nyateƒe na vi. Nyateƒea le be woagblɔe. Ta Mawu ne ne ve Togo nu. Mawu ne ve Togo nu. Ema wotsia du ya, eya ame ɖe kpe ŋgba du te o. Be te dumeviwo ŋuti. Mawu tsa du ya. Wodze agbagba lo. Enu ke míagblɔ nye be Mawu ne Mawu ne to ɣeyiɣi ɖe me na mí eye nyagblɔɖia ŋgba he ɖe ŋgbedome sugbɔ. Sugbɔ. Neva eme kaba. Ne Togoviwo ke nekpɔ dzidzɔ. Ne woatso aseye ɖe eŋuti. Ne woakafui be enye Mawu. Enya ke be gblɔa. Ewɔnɛ. Ta Mawu la ve mía nu le Togo. Esia, Mawu la ve mía nu. Mawu magblẽ mí da ɖi o. Akpe. Magblẽ mí da ɖi o. La ve mía nu. Le ŋkeke yawo me, dzesiawo li. Ne ŋku le asiwòa, nànya be mí, mí, míaƒe trɔtrɔ atso aƒe. Míaƒe ŋkekea, trɔtrɔ ƒe ŋkekea etso aƒe. Ele kpoe ɖe. Ɛɛ, mímagagblɔ nya ɖeke o vɔa, ne ŋkuvi le asiwò, ànya be Togo ƒe trɔtrɔ ƒe ŋkekea etso aƒe. Ela nyo na ame sia ame le Togo. Ela Togo la trɔ, ela nyo na ame sia ame. Ela nyo na opposant-wo. Parti au pouvoir ke le fi ma, ela nyo na ame sia ame. Togo ne trɔa, ela nyo ne Togoviwo kpata. Ɛɛ, nepotisme manɔ eme o. Corruption magba nɔ eme ke o. Ekpɔ ya, ya ame ɖewo anɔ kpe fu, ame ɖewo anɔ ɖu nu o. Ame sia ame la vo le Togo be anyigba dzi. Amen. 22 34 92 02 80 63 92 02 80 63 kple 99 70 70 90 kpɔa míate ŋu axɔ ame ɖeka kple eve ɖe ke la do ŋusẽ míaŋutɔ alo ebe abia nya ɖea ame gbãtɔ míaxɔe alo oui alo madame sia ɖeke ne fɔ ɖo. Enyo egbe le gbɔ. Mm, mm. Kpɔa mi ɖu dzra tsi ɖeke yi kpekpe ɖo mi sugbɔ togovi ɖe kpekpe ɖo la ɔtɔ a a tu du ya wu ɖeke ɖeke be be kaka ya kpɔa mi do le me vɔa nya ŋdzi be ne amewo de va ɖo ƒoŋ ɖe wo ŋgba nɔ toucher parti de l'opposition nua le le peu qui a egɔme parti de l'opposition be dzesi ko nyi vrai a kpɔa wo ŋgba nɔ toucher wo parce que wo ŋkplɔ du ya kpɔ quoi donc mi ŋgba nɔ toucher mi ɖe kpɔ le ŋkume ne régime a. Enyo akpeya ka eza ɖe madame si akpeya ka eza ɖe ɛɛ emia te lɔ amebu le kame sia le 99 70 70 90 alo 92 02 80 63 kpa oui ɛɛ alo mexɔ gbe ɖe mi me ɖe ku nyi kɔ wa ɖe Frederic gbe le gbɔ o. Akpe. Frederic, enyo eyi zã ɖe ma lo. Míekpɔtɔ le dzi lo. Oui, alo. Mexɔ gbe me ɖe ku nyi kɔ wa ɖe foga. Eh, nye mese ŋkɔ nyuie o. Eh, senyo, ah, oui, senyo, senyo egbe le gbɔ sia, oui. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Akpe senyo akpe yaka eh, mi kpɔtɔ le dzi lo oui eh, miagate le ame bubu afa le 92 02 83 alo 99 70 70 90 eh, alo Nyemaxometɔwo, madze si nyikɔ o le afogã. Aƒetɔ zi agba le gbɔwòe. Mhm. Eɖeɖe radio kpɔtɔ vi ɖe sia. Mhm. Eh, aƒetɔ Jean, Jean, radio wa ɖe. Ɖiɖi kpɔtɔ vi ɖe ne mate se ŋkɔ nyuie ɖe. Mm, ne mase ŋkɔ nyuie ɖe. Mm. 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 Awo ʒia me ka le nyumo la. Eh. Mm. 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 Enyo akpeyaka. Eja akpeyaka. Eh, enyo eza oui eh alo. Nye maxɔmetɔwo, mefɔ le anyikɔ aɖe ma, nyitsɔ medo anyikɔ aɖe, fo ya gbe le gbɔwòe. Mm. Enyo, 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 eɖe fu. Mawu la ve Togo dua nu. Míalé ame bolo emisa. Míaxɔ ame va fa ɖe 92 02 80 63 kple 99 70 70 90 alo. Nyama ƒometɔwo. Madzesi nyikɔ o la. Nyemese nyikɔ nyuie ɖe o. Kɔsi bi gbe le gbɔwò. Nu ka ta le gblɔ nenema ɖo? Ŋdakɔkɔ si enyo tɔtɔ va kpa dzi ma míagate ɖe ame ɖeka ɖeke ko míatsɔ wo ame xɔ nu kpɔa ne míetsɔ wa míatsɔ gbe ɖe kpɔa alo míama ƒometɔwo ame nyikɔ aɖe kɔdzoga gbe le gbɔwòe. Gakɔ kɔdzo aƒetɔ kɔdzo ga akpe ɖeka enyo ese bɔ enyo nenema ne míate ŋu mɔ zɔnu nyuie ɖe. E apostolo mete wa gbɔ o. Menye be Togo be du be nya ke be le kpɔm la ele tre dzi sugbɔ parce que eɖe fia be mi mi le se be Togo dua sugbɔ ŋutɔ. Be 2020 mea enuwo ɖo atrɔ be me te ŋu trɔ. Gabɔ te tso. Ekpɔ be le gbɔgbɔ me ƒe anyigba dzia, nye ŋutɔ hã eke 2020 va eye tɔtrɔ meva zi ɖeka oa, ele se be leke ame abi dzidotɔ nene. Be Mawu meble ŋkpɔ ɖe. Tu ne m'as jamais trompé Seigneur. Nu ka ta ye nua meva abe leke ebe yewɔe. Ebe nu tsina be yewɔe. Be c'est en cours d'accomplissement dans notre réalité. Be ke ye ye gbe Saul kple be fiaɖuƒea, ke ye rejeté fia Saul la, be me s'accomplir zi ɖeka le míaƒe réalité me o. Be ewɔ eƒe ɖe, ewɔ ŋkeke ɖe hafi be s'accomplir le míaƒe réalité me. Donc abe Togo yeye, Togo xoxoa ye ɖe dzo vɔ. Yeyea ye le eƒe ŋkume actuellement. Donc magblɔ ne Togoviwo bena ɖe, Biblia gblɔ be nenye be nyagblɔɖia he ɖe ŋgbodomea, migba tsi dzimaɖi o. Minɔ te kpɔe. Elabe medza flu ame o. Mawu menye amegbetɔ ƒe vi la flu ame o. Mawu mate ble mi o. Ame, ame, amegbetɔ ate ble nɔvia. Vɔ ne Mawu bla, nuka, nuka ye Mawu dza wɔ fi abla, nuka ye ta Mawu dza ble mi ɖo? Ta Mawu mate ble mi o. Nye meka ɖe edzi eye mexɔe se bena Mawu Yehowa ela ɖe Togo dua. Eye evelia, nuke le vevie ɖe nyigba ya me nyi be Game su be míazɔ, mía Togoviwo kpata míazɔ ekponɔ be azɔli. Ekponɔ kɔ be azɔli o. Samaria ƒe kponɔ be azɔli ye míɖo azɔ. Mawu míaɖi va pɛɛ la va ɖe Togo dzuɔ. Gbɔvia, nuɖo gɔmea mesi tsɔ. Mawu míaɖi va pɛɛ kɔa ebe meva vɔ maɖe Togo dzuɔ ao. Ekponɔwoa ke wo assiégé ke gake me ye enuya Syrienwo assiégé edua Samaria be dua nuɖuɖu ŋgba le dua me o. Amewo le ɖa woa viwo le ɖua. Le gama me tututua ekponɔa me nɔ ɖewo le be a ne mi le Samaria miaku. Vɔ ne mi yi ɖe Syrienwo be asaɖa mea nuɖuɖu le fima. Ne mi dzo yi fima mi va yi ɖu nu kafi wowu mia enyo wu be mianɔ fiya. Miaku dɔku. Miaku dɔku le fiya. Ta yewoa dzo. Woame ene ma ke wodze mɔa, wobe azɔli ye me Mawu zɔ le. Ame ame ene mawo me be azɔli me Mawu zɔ le. Abe dukɔ gbãgbã lɔ gbɔna nenema. Ye abe dukɔ gbãgbã lɔ Mawu zɔ gbɔna. Ɛɛ. Esɔ gãgãwo gbɔna, du aʋakɔ gã ɖe gbɔna nene ye Asiriatɔwo si ɖe wobe sa, fa, sa, saɖa me. Ye nuɖuɖuɔ tsi anyi la. Ye nuɖuɖuɔ tsi anyi woɖu. Ta wozɔ nuka? Xɔse. Mazɔli. Kple dzideƒo be azɔli. Mazɔli. Ta Mawu dza to míaƒe nuwɔna ɖe me. Mele gblɔm na Togoviwo, Mawu dza to míaƒe nuwɔna ɖe me aɖe du ya. Menye be Mawu ya ɖi va ƒee la ɖe du ya o. Eyi ke Yesu Kristoa, edza va, ela te ɖi va tso dziƒo kpuii kpa. Nye Yesu meva maɖe du. Gake la, Gakea, eto nyɔnu. eva to nyɔnu dzi xɔ ŋutilã, xɔ ʋu. Elabe ŋutilã ɖo la wɔ nane. Eye to ŋutilã ƒe nuwɔna mea, gbɔgbɔwo ya woawɔ nu ke woya wɔa. Ta Togoviwo ƒe ŋutilã ɖo la wɔ nane. Ne Mawu wonenɔ, wonenɔ to dzi. Míaɖe gbeƒã, míado gbe ɖa ɖe dua ta. Ne Mawu míakɔ afɔ ɖeka yi dzia, ne yeaɖe Togoa, míakeke míakɔ afɔ ɖeka yi dzi. Ne Mawu be míamlɔ anyi ɖe anyigba ne yeaɖe Togoa, mía keke míamlɔ anyi ɖe anyigba. Enu ke Mawu la be míawɔ kpoa, ye ya yeato eme. Ye Togo ɖe kpɔ ɖeɖea, mele yeato yewo keke mí ke mí míɖo la wɔe. Game le vevi ɖe ma. Le ŋkeke yiwo gbɔna mea, ɖewohĩ mayɔ woaɖe gbeƒã le mɔ ya dzi be míado go le fiye leke. Ne mía Mawu be mímlɔ anyi ɖe anyigba, ne míamlɔ anyi ɖe anyigba ne dua ɖe kpɔ ɖeɖe. Eye ne se fo ya me ŋkɔ me nya ewɔ si be klo wa ame ɖewo gbɔdzɔ ŋutɔ be fi ke le fie ɖe ke me dzina se fie ɖe yo tɔ me va yi ke ŋgbe nu la va nɔ ɖe le tsɔ me ŋkeme fie wa. Awo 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 génération. Yo su sacrifice. Vɔsa. Génération ya enu me dza yi o. Ta wo ne lé dzi ɖe ƒo. Biblia bena ɖe esusɔ vie koa gbegbe azu atibɔ eye woabu atibɔ ɖe avewo dome eye nu dzɔdzɔe woanɔ gbegbe eye elabe ŋutasẽla maganɔ anyi o. Ta Mawu neve mía nu elabena wone tokovi ke nelé dzi ɖe ƒo xɔse nenɔ ame sia ame si. Mawu ke do ŋugbea magadzidzi o, magba dzidzi na mí o, ela ve mía nu. Ame le bia be, Aleke dɔ lea? Edɔ akpe sugbɔ. Manyo be ɖe amewo ɖe tsa ɖe woado alɔ woakpe ɖe ŋuti oa? Edɔ ya ɖe, tokovi kpata be dɔ be nyi. Gbɔvia? Wi. Ɛ, me ele ele awɔ le pastor ɖo ma be mekpɔ ɖewo keke la te kpe ɖe ŋuti o. Mi miate zɔ mɔe oa? Pastorwo wole ŋutinye. Pastorwo le. Magblɔ pastor, pastor le ŋutinye. Pastor kewo Mawu ƒo nu ƒo na, Mawu ŋutɔ tia woa, wova gbɔnye. Mawu ƒo nu ƒo na woava gbɔnye. Eye dɔme kɔ na wo. Eye mi le wɔ dɔa. Ke edɔ ya, mele kpe trɔ̃subɔlawo katã. Menye pastor be dɔ ɖeka be dɔ ye o. Trɔ̃subɔlawo, Togoviwo kpata ɖe, enu ya, musulmanwo kekeŋ hã ɖe, miva, míadze klo, míayɔ tɔhonɔ. Míayɔ Yehowa Zebɔt. Míayɔ Mawu Sogolisa, eye trɔ̃subɔlawo yɔnɛ ma alo? Mawu, míayɔe be ɖe míaƒe dua ɖe du ɖeka koe. Ta trɔ̃subɔlawo ŋgba nɔ anyi ke o. Ee, enu ya, musulman ŋgba nɔ anyi o. Mí keke Togoviwo mí nyi. Míawɔ ɖeka ɖe Togoa ne ba nyɔ. Ne nyoa ɖe, ele nyɔ mí kpata. Yehowa be ne mekplɔ mi ɖe du ɖe mea ɖe, midi du ma be nyui. Ne nyo ɖe dua, ele nyɔ ne mi kpata. Ta ne nyo le Togoa, ele nyɔ le Togovi ɖe sia ɖe. Vɔ ne menyo na mi oa, miɖu aya loo. Akpe kaka. Ɛ apostol bia be game le mi vɔ. Mia tsi tre le mɔa dzi. Ma trɔ trɔ gbe ne mi zi ɖeka. Mia ƒo nya ta keŋ vɔ ne mia tsi tre le mɔa dzi. Ɛ mele yɔ Togo viwo kekeŋ bena mia awɔ ɖeka mia lɔ mia nɔnɔewo. Togo ye ya lɔlɔ be Togo be nyi. Menye dzrewɔ be Togo ye o. Menye be lɔ ame nɔvi le tu be Togo ye o. Menye be awu ame ati ame yome be Togo ye o. Ŋutia be Togo ye. Justice be Togo ye ye Mawu tsɔ gbalẽ na mí. Eya ta Togo vi ɖe kpe ɖe nyɔ mi mi nyɔ tsɔ alɔ me. Fukpekpe me Luisi be nyi o. Ayaɖuɖua ɖe me Luisi ye o. Amewo le ɖua ya womekpɔ ga le ƒle atike o, wole dɔ womekpɔ ga le ƒle atike o. Egame su bena ɖe amegbetɔ be dze na ɖe nezu priorité le Togo ƒe anyigba dzi game su. Be Togoviwo be dze na ne nyi priorité. Enu ke amegbetɔ la ɖua ne nyi priorité. Ame amegbetɔ be kɔndzi kɔndzi ke amegbetɔ la yia ne nyi priorité. Ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ amegbetɔ be dze na ɖe game su ne wòanye priorité Togo ƒe anyigba dzi ne wo fukpekpe ne vɔ. Ta ne Mawu be mele yɔ mi, ne Mawu be míamlɔ anyia, míamlɔ anyi loo. Ne Mawu be míakɔ afɔ yi dzia, Togo vi ɖe kpekpe ke lɔ̃ du ya, ne kɔ afɔ yi dzi, ne du ya ba kpɔ ɖeɖe, ne Togo ya ne ba va, ne ɖagbe ne va na mí loo. Ta e, menye mama ƒe Togo ye o, ɖekawɔwɔ ƒe Togo ye. Kabletɔ megba nɔ anyi o, e, Suitɔ megba nɔ anyi o, e, e, Losotɔ megba nɔ anyi o. Wo kpata woayɔ be Togoviwo loo. Mama megba nɔ anyi o loo. Akpe kaka. Mawu neyra ame sia ame. Míate xɔ nɔba ke la kpe ɖe ame ɖe ŋuti ke ame ɖe be ayɔ mia, ado mi ŋusẽa, ele possible a? Ele possible. Ele nye. 91. 91. 94. 94. 29 29. 29 29. 91 94. Oui. 29 29. Oui, ma. Ema ɖeka esu wo alo. Mova. Mova ɛɛ miatrɔ ɖe dza dza ele possible alo. 97. 97 oui. 15. 15. 03 03. 03 03. Wate 97 15 03 03 Togo c'est 91 94 29 29. Yema. Wate kele Wate miati. kele miati. Apostle King Agboti. Mawu ne do ŋusẽ. Amen. Mefa ya o lo. Mefa o. Medza bɔbɔ mi tɔ ku ɖa o. Evɔ mɔzɔla mienye. Mawu le ave mie nu le Togo nyigba dzi. Yesu la wɔe. Mawu la ge ɖe me godoo. Age ɖe me. Yesu le agbe la. Ele agbe. Ela ɖu dze mi godoo. Metrɔ Mia mia miaxe de nyuie. Weekend anɔ bɔkɔ na mi. Merci. Miagato go. Miado go. Bye bye. Merci. Jacob Ahama ye nɔ ame kpe ŋuti le mɔ dzi le fi ya lo. Ɛɛ Misa Ite ye nye ame ke nɔ mɔɖaŋu dɔwɔƒea ko egbetɔa yi me se ƒe ma ŋuti ame kpa vɔ ya ma.